Dear self, kamusta ka na? Okay ka lang? Ako na lang ang mahapot saimo, ta mayo man mahapot saimong iba. Ako na lang ulit ang mamasid saimo kung okay ka lang talaga. Nakakapagal man palan, ano? Itong ribong na ribong ka na, pero mayo kang ibang masasabihan kan namamati mo. Itong gusto mo kutang sabihon ang mga hinanakit mo. Kaso, mayong available na madangog saimo. Masiram kutang mag-istorya. Kaso, mayo man handang magdangog sa mga adrangay mo. Garo itong sadiri mong problema, sadiri mong comfort. Kaya maski gusto mong magpadagos, dai mo maiwasang mapagal. Self, ano ta arog kani? Tano ta garo pirmi na lang kitang nawawalat sa ere pag arog kani ang sitwasyon? Tano ta garo mayong nakakaintindi? Tano ta garo mayong may paki? Tano ta pirmi nindang pighuhona na dai kita naaapektuhan? Tano ta ang hiling ninda, dai kita nakukulogan? Tano ta dai ninda nahihiling na may pungaw sa satuyang mga mata? Tano ta dai ninda madakop-dakop na may halong pagpapanggap ang satong mga ngirit na pinapahiling? Nakakapagal na kayang magpanggap? Nakakasawa na kaya minsan na magsaging-saging na pirmi kitang matatag? Aram ta man kaya itong totoo? Itong katotohanang nasasakitan naman kita. Kaso, maski sakit na kita, mayo man lang naghahapot. Mayong may pakiaram kung totoo daw talagang maray ang kamugtakan ta ngunyan. Nakakasawa naman maghalat na may maghapot na, "Kamusta?" Kaya pipiriton ta na lang maging okay, dai na lang mag-asa. Pero kaya ta pa man niyo, ano, dai lang kita okay. Pero mapadagos pa man kita. Pakugos daw, self. Itong pangmakusog ang kugos, ha. Magiging okay ka man. Dai man ngunyan, pero itong panahon na ito, maabot man. Ipapagiromdom ko lang ulit saimo na sobrang tatag mo. Kaya please lang, maski gurano kasakit, dai ka magsuko. Dai man panghabang buhay ang mga kulog na satong nararanasan, ta may dawani saka saldang na mapahiling sa kada pagtapos kan uran. Basta self, kapot ka lang ha. Magkapot saka magpadagos ka. Magpahingalo ka lang kung pagal ka na, pero dai ka magsuko. Sa laban kang buhay, satuya ining mapapanggana. Nagpapadangat na maray saka nagtitiwala saimo, mayong iba kundi ako.